There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar hari ini? Semoga kalian semua kabarnya baik ya, sehat selalu, dimudahkan rezekinya dan dilancarkan dalam segala urusannya ya. Amin, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah teman-teman, aku sharing lagi ya kegiatan aku di pagi hari. Jadi tadi tuh aku habis belanja ke mbak yang biasa jualan sayur di tempat aku tuh, namanya Mbak Pule. Nah ini tuh aku tadi belanja satu kantong plastik kresek besar gitu ya teman-teman. Ini belanja harian, jadi aku udah lama banget nggak belanja bulanan teman-teman, karena memang kayaknya itu kalau belanja bulanan untuk sayur mayur tuh juga tidak memungkinkan ya, kulkas aku itu tidak muat, jadi ini aku belanja setiap hari aja. Nah tadi udah aku bongkar ya teman-teman hasil belanjaan aku, dan aku tadi juga udah masukin di kulkas. Jadi ini tuh videonya udah dipencet tapi nggak ke video gitu loh teman-teman, jadi kayak ke close sendiri, dan ini bener-bener daily aku yang mini vlog banget. Semoga kalian semua tidak bosen ya teman-teman dengan video aku yang hampir setiap hari seperti ini. Tadi juga beli semangka sih, 2000 harganya. Ini mau aku potong-potong dulu buat si Via, karena kalau semangka Via tuh suka banget ya. Buah yang dia suka tuh biasanya semangka, melon. Kalau papaya dia nggak begitu suka, tapi memang aku kayak paksain gitu loh teman-teman, harus makan papaya ya biar BAB-nya tuh juga lancar, karena Via tuh kalau BAB nggak mesti setiap hari ya, kadang 2 hari, kadang 3 hari kayak gitu. Nah ini tadi semangkanya, ini aku beli yang tanpa biji, karena memang dia jualnya juga yang semangka tanpa biji, jadi kalau dimakan tuh enak ya kalau nggak ada bijinya. Dan ini aku potong-potong dulu aja, karena kalau beli semangka nggak dipotong langsung utuh kayak gini, Via itu makannya juga agak ini ya, agak susah. Jadi biasanya kalau aku beli semangka itu memang aku potong-potong kayak gini teman-teman, jadi nanti tinggal dimakan doang. Pokoknya lebih suka kayak gitu, dipotong langsung dimakan. Nah ini udah selesai, aku motong-motong semangkanya biar langsung dimakan sama si Via. Kalau udah dipotong-potong kayak gitu dia bisa ya makan sendiri. Biasanya dia makan sambil nonton TV ataupun sambil ngegame gitu. Jadi kalau makan tuh nggak bisa ya, kalau cuman diem duduk di meja makan tanpa sambil nonton TV tuh bener-bener nggak bisa banget anakku itu. Nah ini aku udah beberes di dapur ya teman-teman, tadi ngelap-ngelap sebentar. Terus ini juga aku masukin dulu di di lemari. Dan video aku singkat banget, sampai di sini dulu ya teman-teman, sampai jumpa di vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.